Vai Allora Adesso Mamma mia ogni volta Stai fermo te stai fermo mi viene il panico No Mi sa che sei troppo Ecco E come stare appeso sopra una Vasca di squali di Obor Ok scendiamo un pochettino Oh no Ma dai ma perché non si aggrappa Sta scimmia Aspetta che non capisco più un cazzo Uno Due Tre Ok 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 tu rimani lì eh No non andare così in alto Eh lo so vai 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 Controllate Controllate Aspetta che Aspetta che faccio passare di nuovo Aspetta che faccio passare di nuovo la cosa Sai quanto è difficile star così però Ma mi tiri giù O mi tocca Sì che mi tocca Qui su Ok Uno Due Tre Eh ma sei un pezzo di merda Zitto suggerimento Non lo voglio Ah vero che abbiamo Ci abbiamo un rallentatempo con un R1 Cazzo è essere Sì io non ho capito come funziona Questa è rallenta Ah è lento adesso Arco due Ora è normale Rallentare la velocità Allora torna normale Aspetta Lasciamela normale Che ormai ho capito Questa è la velocità rallentata Questa è ora quella normale Dai Prova a andare giù senza di me Non so Anche se non Mi sa che non riesce Vieni Rimani lì Vieni Però Veloce Cazzo che qua Vai che c'hai sono Vai Arrampicati Matti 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 Devi tenere premuto L2 E andare su con la freccetta Con l'analogico Allora Uno Due Vai Ma sei un pezzo di merda Vedi che ti arrampichi più velocemente Allora Allora Ma me lo faccio io È solo che Eh ci mette un po' a prendere Oh Bravo Dio Porco Sta salendo Ero già lì Che fatica Noo Che cosa è successo? Si è staccato il codice Ma perché adesso si rompe? Dai Non dicevo che ora si rompe Adesso si rompe Mi rompo il cazzo io Ma che poi È già complicato Eh vabbè È già complicato di suo Non possono rimanere attaccati Si infatti No È porca Ma porca troia Che calur Ma perché? Comunque aspetta Ci riesci Ci riesci anche da solo Aspetta Attaccati a me Ci provo Ah Vedi? Vedi ho capito No Che cazzo Allora aspetta Eh ti deve andare buona la prima Quando poi fai l'ultimo salto Ma porco maledetto Ho capito però Ho capito come devo fare Mi muoio Arco 2 Vabbè È inutile che resisto Tanto Ma aspetta un po' Che poi ho visto una cosa Aspetta un po' Che io Poi magari No non ci arrivo Fai lassù Ma io ho maledetto Il signore Ma porca puttana Dai Oh Vai Dove cazzo devo andare? Dove cazzo devo andare? Dove cazzo devo andare? No ho perso Eh però non c'è un cazzo Quindi devo morire Sì all'inizio Che cazzo devo fare poi? No No lì bisogna essere in due Uno che si aggrappa L'altro Quando arrivi lì Mi sduplico Te rimani lì attaccato Perché Uno deve Star lì O sennò ti devi Ah O sennò devi fare la stessa cosa Che hai fatto adesso Aspetta Devi fare la stessa cosa Che hai fatto adesso eh Devi andare sulla parete Ecco Bravo A riattaccati Vai fuori Vai Oh Oh Checkpoint Oh no Porco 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 Calma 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 Aspetta che Oh Poi ti devi dire Riattaccare No No Matti non l'ho fatto apposta Te lo giuro No Eh ma che cazzo di salto ha fatto Sto mongoloide Dai che ce la posso fare Dai che ormai l'ho fatto Dai che sono arrivato alla fine Cristo Dio Cristina d'Avena Dammi la potenza Vedi che ormai ho capito Questa parte qua Ormai è masterata Aspetta che ritorni su Che ansia Che ansia No Perché Ma perché non ci arriva Santa la madonna Ma perché hai saltato Prima di saltare bene Eh Ebbene ci sono arrivato alla fine Cazzo Porco due Siamo un'ora Siamo un'ora qui Il dio volo Un'ora Ma oh porco di quel porco Vabbè Aspetta un'ultima volta No Vabbè L'ultima volta Dai l'ultima volta Dai Sare Sare Poi dopo De la Collegati Collegati Ma porco No La faccio io Sì Che non riusciva a far la prima parte Oh Te lo faccio io Te lo faccio io Proprio Ecco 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 Ancora una volta Ancora una volta Devo scendere giù Quando No Devi mollarti nel tempismo giusto Ma altro che scivolate qua È tutto ondondolarsi È niente Porca dio Eh dio Santa La peppina Ah sono io Scusami Non avevo capito C'è il tipo lì C'è il tipo lì Mi ha fatto perdere il move Ormai È perso Il move Il flow Ho perso No No Ma porco di quel porco Ma perché non si attacca E perde velocità Perché perde velocità Pezzo di merda Madonna mia Un gomitolo Vivente Che perde velocità Come cazzo si è visto Non c'è l'abilità Che lo fa diventare palla Dio bono Vaffanculo Eh fammi diventare una pallina Mi arrotolo Divento una pallina Troppo Vedete una merdina Eh sì Così rotola giù tranquillo Un pochettino rimbalza E almeno si Avevo paura Avevo paura Porco dio Martino ce la faccio più Dai dai Sto scoppiando Ma solo perché vogliamo altri aspetti Ma porca puttana Ah ma dai Dio È una sfida È una sfida Vai che ce la fai È una sfida Ho capito Io volevo fare una cosa tranquilla Ma io porco di quel Aspetta Ho capito Ho capito come muovermi Penso Ho sbagliato Porco di quel dio È l'ansia Suca blatta Suca blatta È distratta Mi emoziona Suca blatta Vedete che cazzo lo dice No Dai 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 Mi ti scoraggi mi Che l'avevi fatta Se saltavi un po' meglio Alla fine Aspettavi un goccetto Vai Bravo Dai Ecco dammi Aspetta Aspetta No Non si è attaccato Non si è attaccato Sto sgorbio Non si è attaccato Dai dai Che ce la fai No Matti Dai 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 Non ti scoraggiare Dai ce l'hai fatta Prima Ecco Ormai hai trovato Il mutuo Aspetta un attimo Aspetta che Vai Vai Bravo Ti devi attaccare lì Bravo Prima che cada Se cade Occhio che c'è Aspetta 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 Ok Agrappa Agrappa Ti vai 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 Per sbloccare il più cornuto del mio Madonna Che sofferenza Color salmonella Color salmonella Mamma mia È il faro È il faro La nostra strada Madonna c'è una puzza di sudore E te in casa mia Che non capisci Questa è la seconda Questa è la nona Che è la seconda Ah è vero C'è le prime Le prime sono in fondo Le stanno partendo Le più difficili Aspetta che io Mi metto quello del cuore Aspetta allora Io Mi metto quello più cornuto Ecco io sono così Ah ci sono varie cose Adesso di corpo Eh perché abbiamo preso Gli altri corpi Mi piace sentire di più Questo qua Io prendo quello lunghino Noi colori lasciamo sempre Rosso e blu O cambiamo Mamma lasciamo lì come sempre Quello rosa qual'era? Questo era questo? No era più rosa Questo qua era Penso di sì Lasciamo Lascia blu Almeno ci riconosciamo Che se poi ci invertiamo i colori È un macello È questo Ok Allora adesso Come si chiama? Sfida Sfida 11 Eh poi dobbiamo andare giù A fare gli altri Che cazzo è sto macello Io forse devo entrare Spingi Devi stare a spingerti Ok Guarda che ci arrivo uguale Ah Allora Aspetta un po' Aspetta vieni qua Vediamo se c'era qualcosa qui Ah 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 Aspetta Aspetta ti spingo io Vai Vai con l'altro E forse è questo Che è più di ingegno Eh dall'altra parte Matti Devi spingerlo giù Per di qua Forse dobbiamo spingercelo sopra Vai a spingere il coso Il s**chio Oh Guarda che brillante Aspetta un po' Aspetta un po' No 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 Aspetta un po' Aspetta un po' Allora resta lì Ah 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 Ho capito Dimmi che ho capito Magari mi butta giù poi Vai fai passare il coso Il secchiello fai vedere come era appena Non va più Si è piantato Si è piantato Ok Ok Vai a spingermelo di nuovo Dove lo spingo? Qui dove era? Eh no dovrebbe cadere in teoria No ci vuole un metodo Ci vuole un metodo Se io ti tirassi per caso No Non funziona Ma cazzo si fa qua? Non ho capito Ah forse dobbiamo mettere il secchiello Sopra quest'altro Però tu spingilo al massimo che puoi Che macello stiamo combinando No Salute No Aspetta no Per qualcosa la e fanno Perché allora bisogna tipo una roba del genere Ma se noi saliamo sopra il tronco Il tronco va giù? Aspetta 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 un po' Fammi vedere No Allora Aspetta un attimo Proviamo a portarmi il secchio Forse Forse dobbiamo metterlo sopra il secchio questo Secondo me il secchio bianco deve andare sopra questo nero Eh si dico il secchio bianco deve stare sopra il nero Allora aspetta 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 Allora Aspetta un minuto Non spingere niente Allora Se tu lo lasci così Spingelo un po' No Eh no levalo Spingilo Spingilo Fermo così Ma porca puttana Stai fermo così Ma mi stai tenendo Ok No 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 Allora aspetta un attimo Oh Avevamo fatto la catena per salirla sopra Ah porca Che l'avevamo fatta Allora aspetta Che l'avevamo fatta Avevamo spostato tutte e due la sola Aspetta no ho capito Ho capito ho capito ho capito ho capito Allora aspetta Merda Allora spingi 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 Spingilo Spingilo vai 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 Ok No devi tornare a prenderti il bianco Io devo tenerlo così Salta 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 Mettiti in mezzo Devi provare a metterti in mezzo Tra lui il coso ok spingi vai ecco così ecco ma cazzo faccio adesso io aspetta ok tanto noi siamo leggeri quindi ma la catena non fa niente aspetta un attimo matti spingi spingi togli aspetta no aspetta un po' vieni un attimo di qua andiamo a vedere un po' cosa c'è di qua se per caso possiamo far qualcosa ti spingo vai aspetta aspetta non penso che possiamo fare ancora qualcosa no aspetta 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 porco di quel dio stai fermo stai sopra lì no sto lì sopra no non penso che cambi qualcosa aspetta un attimo tienimi allora perché qua no non è fisicamente possibile fare una cosa guarda l'ombra là dietro nel muro forse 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 tu devi spingere il secchio nero e io quello bianco così da no io devo stare devo stare dentro a quello nero e tu devi togliere quello bianco prova no un cazzo non è quello nero proprio nero proprio nero proprio nero stai anche laggando non capisco un cazzo no no porca troia eva dai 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 allora piano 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 ok adesso ora tu poi dovrai togliere il coso bianco e io spingo quello nero vediamo se gli do più potenza tolgo 3 2 1 vabbè no no mmm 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 no forse no forse mi mi è mi Aspettate Secondo me lo dobbiamo mettere dentro Proviamo un po' Non l'abbiamo ancora messo dentro Ah perché non si riesce Per fare più peso Aspettate L'hai appena fatto Sì hai capito vai Fa volare mi sa Com'era guarda cosa Togliti Vai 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 Piano Ok spingilo un po' più avanti Il coso nero Nero il nero Piano ancora Ancora un po' Ancora un po' Bene No No ancora un po' Ancora un po' Non puoi salire dall'altra parte Ok vai molla Ok vieni Cazzo meno male che l'ho visto che era atterrato giù Porca troia Vabbè non era tanto difficile questo No Ah ok Ma guarda No un corno più alto A te non ti caga nessuno Ah c'era anche storti i corni Sì uno è più alto dell'altro Beh ce ne manca ancora una in tutta la sezione Questa si era semplice Ma perché era solo da ragionarci e basta Senza fare profe Guarda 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 quello sul tronco Come si chiama? Supereroi Ma che No non mi piace Matti Eppure il 12 C'è ancora più avanti Saranno anche nemici Sarà l'ultimo Allora intanto qua Si vede già Che dobbiamo fare questo Fissa qua Aspetta Aspetta Mucca troia Slega un po' Quella troiata Belli ma guardate Non legare niente ancora Prima vediamo cosa I pezzi Prima vediamo i pezzi Allora Stacchiamo qua Qua possiamo riportarlo su? Sì Stai in fondo Non serve a un cazzo Perché dobbiamo lanciarci invece il coso Il mattoncino Il mattoncino Sì Quello che è là sopra Ah capito forse Aspetta Facciamo la Aspetta Che ci siamo Ora com'è Devo salire Riportalo Riportalo Lassù Ci dovremmo Grappare Grappare Sicuramente Questa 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 Non ci arriva Prima Prima uno Poi all'altro Matti slega lì e attacca l'un altro E cosa hai fatto? Te prova a buttarmelo Mi fa girare forse Ma è tanto che cosa cambia Dobbiamo portare quello lì su Dobbiamo portarlo su Eh si Matti Dobbiamo portarlo su Perché se tu dall'altro rialzino Lo fai cadere Tu vuoi da sopra Se tu guarda Se tu ti metti qui dove sono io E lo fai cadere dall'altra salita Cade E ti fa volare dall'altra parte Capito? Così non serve a niente Non serve a niente vieni giù Non serve a niente adesso Dobbiamo vedere un attimino che cazzo fare Allora questo qua ci serve per andare dall'altra parte Però come cazzo lo tiriamo Ah ma si Buttalo giù Leghiamo questo qua Scusi Puoi portarlo qua da questa parte Sì è così? Eh mi ci metto Ah merda non riesco a Aspetta Aspetta forse ho capito Aspetta un po' Allora aspetta un attimo Vai dall'altra parte Dall'altra parte No non facciamo peso Come cazzo si fa? Aspetta un po' Supererò è perché dobbiamo volare Però come cazzo facciamo a portare il mattone dall'altra parte Perché ci vorrebbe un altro affare Un altro nodo Cosa serve il nodo? Aspetta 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 Levati levati Leva il coso Leva il coso Leva il coso Levalo Ah un ramo quello Aspetta Sì Ok Vai sul legno Vai sul legno Con il mattone è uguale No No Dai non dimmi che l'abbiamo incastrato Ok Tira giù il legno Tira giù il legno Ok Allora Vai Spingi il legno Spingi il mattone Aspetta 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 Spingilo dall'altra parte Vai Minamale che ho riconosciuto i pezzi Orca troia Allora Ah piano Beh l'inseccade Dai Come faccio adesso a spingerlo? Che è sul bordo? Che troia Allora Salta Spingilo Ma io non ci posso credere Ah porca Di quella puttana porca Ok Fatto Ok Fatto Vuoi andare te dall'altra parte? Fatti volare? Sì Vai laggiù? Bene Volà Ora devi spingere giù il mattone Perfetto Adesso Adesso Il mattone che è qua Lo facciamo portare qua sopra Tu buttalo giù quello O è il contrario? È il contrario È il contrario Vabbè non è un problema Merda Aspetta Allora Ok tu porta l'altro No no Dall'altra parte Eh sì Ma Aspetta arrivo Vai Ok Vai faccio da kamikaze Come sempre No mi sa che gli hai fatto peso Non hai riuscito a saltarvi Ma porca Di quella porca Ah Matti no Ok Allora Adesso vai lì Prova a spingerlo Tu levati allora Magari ho fatto la cazzata io Ok Deja l'ho risaltare Dentro Dio Ok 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 No è qua Ma questo ce l'ha mosciate Eh vabbè Ognuno le sue corde Dovrebbe essere a livelli un po' più semplici In teoria dovrebbero essere più semplici sotto Questo qua è l'episodio delle sfide Mmm Sì scivolata fatto Che è quello là sotto fatto Perfetto Risaliamo E allora adesso scendiamo Dobbiamo andare al piano di sotto Vai Ehm giù Giù dall'altra parte No dall'altra parte No dall'altra Ah no Ah no Sì giusto Dall'altra parte si sale Eh ho sbagliato scusa Allora Mi sembra che fosse Allora capitolo 1 Capitolo 1 Eh però dobbiamo star qua Dobbiamo andare da qualche parte qui Capitolo 2 Capitolo 2 È qua in alto da qualche parte mi sembra Ah no qua sotto Qua sotto Eh non l'avevo visto Quest'area ti offre sfide facoltative Più complicate Sì Beh Allora Sfida 1 Questa qua è proprio la prima Sì Entriamo Ciao Su e giù per i tubi Vediamo un po' Se sfide di livello 1 Allora L'abbiamo già fatta Vai Salta sopra il coso Ok No aspetta che qua Eh no aspetta Arrampicati Tutto un po' Oh no Ora poi bisogna spingere questi neri Quindi aspetta No devi rimanere appigliato là sopra Dal Dal metallo Dal tubo Come si fa? Aspetta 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 No aspetta Perché poi si muovono tutti non riesci comunque Allora così E tu salti lì Aspetta un po' Aspetta aspetta Vai ora Arrampicati vai In cima vai Su Eccoti Vai dal tipo Ah è vero che devi venire anche te Ahia Tira un po' Lo va a tirare Eh non ci Cazzo Tira tira Dai che va Eh Più di così Non posso andare Allora aspetta un attimo Wallami No allora ci vuole un metodo Aspetta un po' Torna giù Torna giù Posso me Vai giù Oh Aspetta Aspetta così Aspetta così Ok Perfetto Vabbè si poteva fare anche in un altro modo Però vabbè così è venuta bene dai L'abbiamo fatta Ma è uguale Il vestito cambia Cazzo cambia Forse il vestito cambierà non lo so Sembrano veramente Sembrano le tue Sono io Il colore Gli occhi Cazzo ha cambiato Non lo so È tutto uguale Vado a vedere meglio queste differenze Bastardi Cazzo guarda quell'altro Cazzo di senso a farlo Che cazzo ne so Lo sanno solo Cazzo della sfida Vabbè frega Di prendere i personaggi Aspetta Minchia che bello ci vuole fare Fasce differenti eh Tra occhi e tra corna Sì minchia Ne fai anche un po' arricciate Un po' cosa A spirale Minchia Ci sono mille modi per fare le corna Hai salvato un amico Troverai nuove opzioni nel menu Aspetto Ok Questo qua è il 2 Arrampicata Bene Finiamo queste poi Oh porca di quella puttana No matti Questa qua è un macello Qua ti devi aggrappare lì Ma poi cosa devi fare Devi dare La spinta all'amico Ma devi essere rapidissimo Come cazzo fai Ci fosse un buco Ti dico ok Ok ancora ok Allora in teoria Bisogna far così No No come si fa scusami Non mi tirare ogni volta No Ah ma non si muore sotto Con vivo Non è che perché non sono morto io Non devi morire te Aspetta un attimo Aspetta C'ero Per Un millimetro Perché così non puoi neanche direzionarti Quindi non sei tu a controllare Devi Controllare questo Oh Ce l'ho fatta Vieni Che macello però Santo Dio E qui Oddio No Reggimi Ecca troia Lasciami andare un po' Allora Lasciami No Ecca troia Lasciami Ok Vieni Che cazzo di casino Che è questo Cos'è Matti Ti sei unito a me C'ho una paura fottuta Matti Allora aspetta Devo attendere il momento giusto Non ora Ora Ah Ma che cazzo Devi passare in mezzo Devi passare In mezzo In mezzo Ma si muovono Che macello Che macello Ti trovo io Ok No aspetta Sdai aspetta Vai No no Ti stai Ti stai Ti stai Ti stai Cazzo Ci sei Tieni Ti stai Ti stai Ti stai Ti stai Ti stai Ti stai Ci sei solo te, eh? La donna l'istinto felino, salta! Non così tanto! No, c'è la merda là sotto Ma vabbè, comunque è una cacciata, devi stare in mezzo Devi farlo proprio al pelo di Carmelo Visto? Vieni Sono dove? Quanto cazzo eri lontano Ok, tienimi Aspetta, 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 aspetta Cadere? Farsi andare là? Devi cadere Lanciarti, andarla sopra E poi andare di nuovo là in mezzo Ma là in mezzo che cazzo è? Ma stai scherzando? Devi stare giù Bisogna cimolare giù, poi andare Sì, o cadi proprio nel centro preciso Oppure cazzo Ah, dovevo andare io Vuoi andare te? Mi aggrappa Ah, teoricamente così Porca troia, ma perché non lascia O forse bisogna essere in due Ah, teoricamente Eh no, tecnicamente No, si può fare anche da solo Attaccati Porca troia No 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 Parlo forte così almeno sento quanto laggo Perché Allora E buttati Così Pa Scatti Mi devo attaccare al cazzo di cavo Perché se no Porca troia Che palle Ah Sta cazzato Di sto controller di merda Vedo l'ora di poi riprendermi Perché poi Mi sa che sto controller qua Non lo riprendono indietro Se volessi dare la play 4 indietro Quindi mi sa che E la play 4 non la vogliono indietro Se non hai il controller Giusto? Eh no Porco dio Quindi cioè Io mi dovrei Se ci fanno tanto sconto Mi dovrei comprare un cazzo di controller Che costa un cazzo Ah Eh sì Oh Eh vabbè Però non vale Che non Non prende Che ho saltato Prova a farlo fare a me L'altra parte Questa? No dopo Mamma mia Mamma mia It's me Mario Non si è attaccato Eh non si è attaccato Non l'hai visto Ma non vedo cazzo Vado Che culo Vado cazzo Vado cazzo Vado cazzo Te lo dico io poi Nella nostra piattaforma Ti devi Più o meno Ho capito anch'io Devo aspettare che si ricolleghino Tutti Sì Sì Tipo adesso Se sono smischiati Dio Bastardo Vabbè Lasciami fa Fatto Ok va Ok mi sono legato No Sei andato a pelo con uno E' praticamente sfiorato e accarezzato Vado cazzo Vado cazzo Tirati su Tirati su Tirati su con L2 Merda Ma perché lanci sto cazzo di cavo Porca puttana Che cazzo è Lo schizzo di venere Porca puttana Spiderman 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 Nooo Spiderman Spiderman Marca puttana La parte là Boh vediamo un po' Che la faccio io quella parte là dove bisogna scendere E scendere Quando arrivi poi all'altro tubetto Tienimi Dai A comando proprio Non è tanto semplice questa qua comunque No Con tutti questi tizi qui Salta Grappati Tranquillo Tranquillo Dai tranquillo Allora Cosa si fa adesso E scendo giù Perché non si collegano tutti nello stesso momento Hanno intervalli diversi Che è proprio lì il tipo Lì in fondo Nooo Dove andare un po' più in giù E c'ero E giù E giù Ma non puoi star fermo lì Che vero quando si bruci Ma porca Mi son cagato Ma Sì Vabbò Eh Riproviamo Cazzo Cazzo Merda culo Merda culo E stai fermo Quanto dondola E tanto deve dondolare Che cazzo devi fare No perché mi volevo tirar su Macello Macello sto coso No Parca traia Hai fai a me Oh Ma perché non si stacca Ma perché ti attacchi lì Stai fermo Eccolo lì Il topolino della situazione Vai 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 Dondola mini Che sperla Che ti attacchi Ma adesso lo fai per forza Tieniti Per l'amor di Dio Vai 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 piccolo topo Demoniaco Ma porca Mi fa venire un'ansia Mi fa venire Mi viene il panico Mi viene Ma ci puoi cadere proprio a fagiolo dentro Parca Cacca Aggrappati all'altro Vai Vai Guarda no Sono troppo alto Ok Ok È troppo basso Così va bene Vai No Fermo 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 Fai provare a me Giù Salta Bravo Ah Buono Uh bello questo Questo è bello Cazzo Io avevo tre corna Questo ne ha quattro Poi cosa c'è? Un Un idra Ci sarà un idra poi Quando non è di fantasia Giungi corna Cosa gli faccio? La zampetta sulla spagna Il faro Il faro Vabbè Stop la registrazione Facciamo gli ultimi Gli ultimi Gli ultimi Gli ultimi Sfile it Sì.